Пушар машинисем, ҫӑлавҫӑсем тата шар курнӑ ҫынсем. Ҫакнашкал лару-тӑру Шупашкарти Богдан Хмельницкий урамӗнчи 51-мӗш ҫурт ҫывӑхӗнче хуҫаланчӗ. Ку пӑтӑрмах хӑшӗ-пӗрне хумхантарчӗ те, телее, унта ҫӑлавҫӑсен черетлӗ вӗрентӗвӗ иртрӗ. Нумай хутлӑ ҫуртра инкек тухсан ҫынсене мӗнле пулӑшмалла? Ҫакна кӑтартса пачӗҫ те пушар хуралӗн ӗҫченӗсем. Вӗренӗвӗн чи хӗрӳ саманчӗсене пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ сӑнарӗ. На кухне загорелась плита. Площадь порядка 10 квадратов. Кӗтмен ҫӗртен хӗрлӗ автан алхасма пуҫлани ҫӑлавҫӑсемшӗн ҫӗнӗлӗх мар. Ҫавӑнпа та пушар хуралҫисем палӑртнӑ ҫӗре кӗске вӑхӑтрах пилӗк минутран ҫитрӗҫ. Вӗсен тӗллевӗ вунсаккӑрмӗш хутра тухнӑ ҫулӑма сӳнтересси, унта юлнӑ икӗ ҫынна вилӗмрен хӑтарасси. Унсӑр пуҫне ҫуртӑн виҫӗ хутӗнче вунпилӗк ҫын таран тӑрса юлнӑ иккен. Вӗсем те васкавлӑ пулӑшу кӗтеҫҫӗ. Инкек тухнӑ объект ҫӳллӗ пулни пӗрремӗш йывӑрлӑх, мӗншӗн тесен вунсаккӑрмӗш хута ҫуран хӑпармалла. Пушар сӳнтерекенсен тумӗсемпе хатӗрӗсем вӑтамран 20 килограмм яхӑн таяҫҫӗ. Троих вывели, остался еще один такой же. Шар курнӑ ҫынсем вырӑнӗнче ҫуртӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче пулӑшу кӗтекен курсантсем. Вӗсене шыраса тупма пӗрре те ҫӑмӑл мар. Чӑн пушар вӑхӑтӗнче вара тӗтӗм-сӗрӗм те чӑрмантарать. Вӗренӳре лару-тӑрӑва йывӑрлатас тӗлӗшпе ҫӑлавҫӑсем пит-куҫне хупланӑ. Апла пулсан та вӗсем хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫларӗҫ. Ҫакӑн пек ҫуртсенче пушар сӳнтерме питӗ йывӑр. Мӗншӗн тесен лифтсем пушар чухне чарӑнаҫҫӗ. Ҫӳле ухма питӗ йывӑр. Ҫынсем, ҫынсем те ку ҫуртсенче питӗ нумай. Тренировкӑра эпир 15 ҫынна хыталтӑмӑр. Ҫурт умӗнче машина нумай пулни те чӑрмав кӑларать. Шӑпах вырӑн сахаллине пула хӑш-пӗр ятарлӑ техникӑпа усӑ курма май пулманнине палӑртать вӗренӗве хутшӑннӑ Александр Петров. Пирӗн уйӑхра пӗрререн ытларах пулать. Ҫулне эпир 12 учени ытла тӑватпӑр. Хамӑр участок тӑватпӑр тоже, пожарсене тухса ҫӳретпӗр, контролировать тӑватпӑр чессене. Кун пек йышши паянхи учени йышши пушарсам сахал. Мӗншӗн тесен сигнализацисем пур, ҫынсем веҫ илтеҫҫӗ, эвакуироваться тума хӑйсен майӗсем пур. Вӗренӳ вӑхӑтӗнче йӑнӑшсем те пулчӗҫ. Вӗсене самантрах тӳрлетсе йӗркене кӗртме пултарни малашнехи ӗҫре ҫӑмӑллӑх кӳрӗ. Ку тренировкӑпа хамӑр пӗлӳсене, вӗреннисене ҫакӑнта эпир ҫирӗплетрӗмӗр. Шухӑшласа кӑларнӑ инкеке 60 ҫӑлавҫӑ хутшӑннӑ. Вӗсем палӑртнӑ тӗллевсене тивӗҫлӗ пурнӑҫланӑ. Ҫак вӗренӳ пушар хуралӗн ӗҫченӗсен ӑсталӑхне ӳстернипе танах хваттерсенче пурӑнакансене синкерлӗ лару-тӑрура хӑйсене мӗнле тытмаллине тепӗр хутчен аса илтерчӗ.